Pakita blow. Blow candle, papa, ha? Blow ko, ha? Wala na. Isa pa. Ayan mo kuha, isa pa. Huwag kumawakan. Dala, hindi mo na ba? Dala. Blow. Yay! Wala mga napatay, babe. Yay! Palakpak kayo. Blow pa. Blow the candle, blow. Yan, no. Ako, Mama Vic, blow the candle, Sige, yan niyo siya mag-blow. No. Blow lang. Lumapit doon ka kasi sa kabila. Sige doon. Day to you. Blow the candle. Yay! Blow the candle. Blow the candle. Happy birthday, okay. Birthday to you. Happy birthday. Blow the candle. Blow. Tingnan niya may tumutulog. Hindi, napasok na siya. Blow. Nakakanya. Siguro na ano niya lang na umiilaw pero hindi niya inuno mainit. Blow candle. Happy birthday. Kanina, well pa siya. One. Dumikit sa kamay niyo. Sakit niyan. Hindi naman. Blow the candle na. Wala. Blow the candle. Blow. Isa pa. Takpa mo yung ilong mo. Sumigaw eh. Blow the candle. Blow. One more. Lapit. No, yan, no. Lapit. Blow the candle. Blow the candle. Huwag kasi pataas eh. Diretso bibig. Blow the candle. Ganun pa siya. Kumukuha pa siya ng hangin. Blow the candle. Agilid yung uso mo eh. Huwag mawakan. Pasok ka.